kɛn diaal bakɛ train, bakɛ moc power. Youth bakɛ moc kɛ buɔ̱m, bakɛ ŋi̱i̱c, bakɛ moc skill. Bi run na bɛ rɛ China bɛ tekɛ engineer kɛɛliw. Cɛ ŋän a ŋän engineer. Skill ti kɔn i̱ kuoth kam ŋä. Thilɛ mi yal PhD mi deŋ liŋ kalis. PhD mɔ, ɛ PhD mi yakɛ jiɛn dhɔr ɛ cakɛ jiɛn thi̱n ɔ. Mi yakɛ jiɛn kä Thudan mi dɛn ɛ kɔn thɔk Thudan ɛ kɛɛl kiɛ kɔn ji̱ ro̱o̱ nath kɛɛl. Cakɛ wä an ɛ country. Derɛ wä mi̱th kɛ tetdä. Cɛ dee mi̱th kɛ tetdä. Galamdɛ. Ca dee mi malak thap. Thilɛ wä bi wee ɛ ŋän PhD holder ɛ nɛn ɛ ta̱a̱ kɛ new country ɛ ba accept. Oh, it's not possible. Lakin ŋän very easy to be in self-employed by myself. Kɛ wä engineer, everywhere you go. Ba duɔr wä keret, ba wä guɔr wä low wi̱i̱ mi, ɛ low kɛ loŋu. A wä mɛn mi go̱o̱r a bɛ rɛl gua̱a̱th. Bɛ wä lɛl ji̱ rathkɛ. Kua mechanic, kua karabji, kua plumbing, kua plastering, kua builder, kua what type of engineer. Kɛ wal bɛ lɛl. Okay. Cɛ mɛ ta̱a̱ kä Israel ta̱a̱ kä Tel Aviv. Mɛ ta̱a̱ kä Tel Aviv ta̱a̱ kɛ dukan mɛ cɔl i̱ ya Holy Land Marpadia. Holy Land Marpadia. Marpadia luɔtdɛ ni ɣöö upholstery. Kiɛ luɔtdɛ ni ɣöö nɛnɛ ɛ lät kuɔr thieenä. Marpadia. Cɔal i̱ Marpadia, mi yiëë lɛl Marpadia, mi yiëë lar Marpadia kɛ Ibru. Ala ɣöö gua̱a̱th kuɔr thieenä. Rapat ala ɣöö ɛ manajit kɛ Arabi. Kɛ Ibru rapat. Ani rapat. Kuɔth. Nɛ kɛn Tel Aviv ta̱a̱ kɛ dukan ni jɛn lät mɛn tämɛ. Ram mi yiëë kɔ cɛ kam jɛ. Jɛn a jɛ mɛn tämɛ lät mɛn tämɛ. Cɛ bɛ ban kä diaal yɛ kɛ kam jɛ. Cɛ ŋi̱i̱c kɛ 1 week kɛ tëë kɔn tëë kui̱ ɛ. Kalas. Ɛn puɔ̱r a wän tämɛ cɛ män ma yɛ la marta. Kä min thaap ɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n PhD holder. A di̱i̱r ɛ pär jiɛɛn ɛ wa duel gɔr ɛ lɛp. A di̱i̱r ɛ pär jiɛɛn ɛ bä wee bä na ŋi̱i̱c kä university. Cɛ takɛ mäth ri mɛ Israel yɛn a wän ɛn tämɛ. Mɛ bee kɛ 2024 kɛ pay wärɛw. Cäŋ jiɔ dhɔr mɛ tɛ lär. Cɛ jiɔ asma. Cɛ jiɔ ji̱n bɛ la thaap ɣöö bi la̱r jiɛn dhɔr mɛ. Cäŋ jiɔ kef. Cɛ jiɔ ji̱n a ji̱n PhD holder number 1. Cɛ jiɔ number 2 a ji̱n PhD holder kä ɣöö ɛn a PhD duɔ a philosopher. Philosopher ca pär nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mi philosophy mi ji̱n philosophy can bier pär ɣöö wi̱i̱ nɛnɛ a bo̱o̱n ɛ dan ɛ country ca inɔk. Kɛ ɣöö philosophy a jɛn min te wi̱i̱dɛ a jɛn wä ni jɛn ɔ. A jɛn do̱ nɛn diaal thim ŋa̱ckɛ ram ŋäc ŋɔak a jɛn. PhD philosopher. Ɛn philosopher liŋ ni ruacdɛ kä ruacdɛ. Cɛ jiɔrɛ wä ti ca i̱ bi nhök lat kɛ kɛ a ji̱n PhD holder kɛ ji̱n philosophy. Number 3. Cɛ jiɔ ji̱n a ji̱n Israeli. Cɛ jiɔ kä lär dhɔaarä mɛ kɛ li̱wdɛ ri̱wdiɛn jal yakä käwä Muslimin. Ba wä nɛn i̱ ciötdu ji̱n Jewish kɛ ji̱n philosopher kɛ ji̱n PhD holder. Cɛ jiɔ ɛ thaap nɛn du ɛ wä ba duun warɛk du ba nɛn nɛ. Cɛ rɛ kɛ bä ya ji̱th nɛn. Cɛ rɛ mɛ ya thɔl nɛn. Bar na rɔ kɛ wä ji̱n Israeli ji̱n Yahudi kä pay ben. Bar na rɔ diɛn ji̱n philosopher. A ji̱n PhD holder. Cɛ jiɔ min ɛ thaap bi la̱r ji̱. Na na nɔ kɛ ɛn buɔ̱m wecdiɛn ɛn philosophy nä. Cäŋ jɛ why? Why? Any job I can apply. Cɛ jiɔ is not any job. Ko cäŋ liŋ kuɛ guiy ni ŋä. A ŋän mi a wi̱c a gar mec. Mi thimɛ jäl kɛ jɛ mɛ lat mi kui̱ a. Cäŋ jɛ lɛ. Cɛ jiɔ ni mi ciɛ nyi dirɛ du mi ciɛ nyi CV du. Cɛ jiɔ kä CV du. Ci philosopher mɛ cɛ bi ti thi̱n. Ɛ ji̱n philosophy mɛ cɛ bi ti thi̱n. Cɛ jiɔ a jɛn bay gul mɔ. Cɛ mɛ jɛ why no. Kä jɛn pay wä rɛw wä kul pay wä. Mɛ i̱ pay wä rɛw wä ku ben cɛ kuath tɛnɛ. Cɛ mɛ jɛ assignment. Ca jiɔ ciek ruac mɛ nar kɛ assignment a thuɔ. Cɛ ruac ciek lo̱. Kɔn da̱rɛ wä yak yuɔr thɔŋ. Cäŋ jɛ assignment ruac la di bä la in tämɛ is coming through, huh? Cäŋ jɔ in tämɛ I apply nearly 150 job. Cäŋ jɔ kä kɛn diaal cäŋ ni one day mɛ yaŋ cɔal kä interview wä ni bɛ rapet. Kaŋ mɛ cɔal kä interview one day. Wä yɛr dɔl ɛmɔ dee jɛ wi̱c mɛ kiny kiny mɔ. A jɛn na ji̱n nɛnɛ ɛ ŋäc ni ŋɔa diaal nɛnɛ kɛ lath cikɛ lath ji̱n. Mɛ la rɛy ji̱. Ɛ ɣöö min ɛ thaap ɛ ɣöö wä kuay lar cakɛ lɔcä. Ka̱ lar jɛ wä per per mëë lar ji̱. Wä ku lar lɔ kä ŋuɔth. Mëë lar ji̱ wä ji̱ cay dɛ mɛn ɣöö. Ji̱n mɛn ɣöö rɔɔdu gɔ̱a̱r nɛnɛ ɛ gɔ̱a̱r a bi la PhD holder. Niɛn ɛ run. Kɛ ɣöö wecdun mi wä tekɛ crisis. Wec mi wä tekɛ crisis. Yɛn ji̱ PhD ni diaal ɛ kɛn yɛn nɛy bi wëë ni yɛn. Cɛ lar bi jiɛ cɔr. Kɛ ɣöö cɛ lar bi jiɛ cɔr. PhD du mɔ ben yan ɛ lɛ bi ɛ cam. Okay. Ɣän kɔn gua̱n PhD yɛn ŋä dee cäŋ ŋä dee mɛ dhiɔt. Ɛ ta̱a̱ kɛ PhD. Diɛ jɔn i̱ kɛ ɣöö ɣän ɛ wɛɛr a i̱ ko̱ derɛ mi tëëdä. Mi lar yɛ yɛn, yɛn gan marä. A raan ci cuth ni ɣöö a bä riŋ ni kä PhD. Mi wi̱i̱ PhD ɣöö cop gat maar ŋäcni jɛ ruaŋ bɛ la thap kɛ ji̱. Mi wi̱i̱ jiɛn wi̱i̱dun ci lar bi mal jiɛ cɔl. Ci lar bi mal jiɛ hiber wɛɛr. Kɛn täämɛ mɛ ta̱a̱ kä UK yɛ. Cä ri employ kä ruaadä ɛŋän self employ. Ɛn täämɛ wa̱a̱nä kä main city. Mi la wä city government wa̱a̱ lät thi̱n. Ta̱a̱ kɛ tu contract wä ni mi bäkɛ lar wa̱a̱ kɔ thop bä lo̱c kä city dä. Jalɛ hiber wɛɛr wa̱a̱ London wa̱a̱ lät ni kä London. Okay. Kä bä yɛ jiɛɛn ni wa̱a̱ lät kä London kiɛ wa̱a̱ lät yɛ gua̱a̱th wa̱a̱ thi̱n. Kä yio̱w ti kɔn bua̱a̱ wa̱a̱ käm raar a day ɛn PhD cäkɛ dee mɛ käm raar per a day. PhD cäkɛ dee mɛ käm raar per a day. Yio̱w ti mɛ käm raar a day. Dee jiɔn yɛ yɛn ŋi̱eer rɔ̱dun kɛ skill. Skill a jɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mi wi̱i̱ bɛ la doctor cu rɔ ŋɔc ɛlɔ̱ŋ. Kä mi na doctor a wi̱i̱ la doctor kä mi na raar lɛlɛ master pek ni kɛ master cu wä kɛ PhD. A can mi wi̱i̱ rɔ apply kä anywhere you go ba i̱ mal employ mi ti kɛ master. Lakin wi̱i̱ wä PhD. Dɔ̱ŋ diɛɛr a wä jiɛ ram mi a ram mi käp ɛn wi̱i̱ ni mɔ mi käp ɛn mɔ thii pä mɔ. Yanɛ tɛkɛ master degree. Dir wä ben ji̱n philosopher dir bi ben wi̱i̱dɛ cɛ dee mɛ nhɔw, cɛ dee mɛ nhɔw. Kɔ bɛ wä ji̱ biɛ wä muc mashakil. Biɛ la wi̱i̱ gaa. Bɛ thar parak. Pek ni kɛ master. Mi go̱o̱ri gɔ̱a̱r mi di̱t lɔ̱ŋ pek ni kɛ master. PhD ɛ jɛ raawä. Kuay lar yɛ ciɛ wä nɛnɛ. Ɛ ciɛ dee cop PhD, ɛ PhD ɛ guk dhor cunu. Ɛn tämɛ mi go̱o̱rɛ master. Ɛ 1 year nhiamdä te nɛ 1 year nhiamdä tämɛ diɛ lar. Diɛ tuɔɔk pay bä däk bä kɛ pay bä kɛlɛ bä mi diɛ tuɔɔk. Cɛ 1 year wa wä kɛ PhD dɔ̱ŋ diɛ lar kɛ 1 year bä kɛ man. Ɛn tämɛ gul 2 year la gat 2028 diɛ thuɔ̱k kɛ PhD. PhD kuɛɛr guic yɛn ɛmɛ mi di̱t. Mi di̱t ɛ gulɔ̱ŋ. Tɛkɛ ram bi ji̱ ciɛ PhD ka̱m raar bä thil mi jäl kɛ jɛ. Ni ɛ lip rɔ wa̱a̱dɛ wä bɛ täth. Cɛ lip rɔ cɛ dee täth. Lip rɔ ɣä bɛ täth bɛ makan ɛmɛ dee lip rɔ na la kɔc kɛn ɛ bi̱i̱n dee rɛ lär. Cɛ dee mɛ länä. Te ni ŋän ɣöö ni mëë ka̱n ɛ gɔ̱a̱r la ta̱a̱ ɣä töcnä kɛnɛ mäthnä kɛ tuɔ̱ŋ kɛ yio̱w. Yio̱w töknä la ta̱a̱ ɣä kɛn ni mëë ka mëë a cɔl a yiëë ɣöö ka̱n ɛ lär. Ta̱a̱ ɣä tuŋ ba ɣä ben täth kɛ mun ben täth ɛn ba ɣä ben thal ben lär bɛ ben ɛn tuŋ. Ɛnɛ kɛnɛ mäth ba wä. Ben tiɛth thi̱n bɛ wä guecdɛ cap ɛ lek bä tiɛth ni mundɛ bɛ ben ɛn di ko̱r ɛmɛ nan ben la̱r bɛ nyɔn ɛ ket ben kɛt cɛ thɔɔk to̱ny in gɔaa in jɛn ɛ göt tec ni gua̱a̱r kɛ tec ni mäth ni gua̱a̱r a ta̱th kɛ ŋin. Kä ka gɔ̱a̱r ɛn dämɛn dan. Ɛn wä bi duɔ̱r ŋa̱c ciɛ wä nɛnɛ ɛ ci la PhD holder. Ŋän cä muɔ̱n i̱ yɛt nɛn yɛn gɔ̱a̱r dir cä muɔ̱n i̱ yɛt target ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ target ɛn wä nä lakin laar ni yɛn. Mi dee nyɔnɛ ma thi̱n walɛ. Malɛ in ɣɔr ci network rɔl ɛ kɔlɛ. Ɛ network mi yɛrɛ kɔl bi nɛy diaal wä nyuup i̱ do̱th nɛy da̱ŋ bä ŋuan rɔ̱diɛn. I thank you guys. Nɛy rɛ yɛn diaal. Nɛy rɛ yɛ yɛn mamanä kä lil ti liɛm liɛm ti gɔw. Kä nɛy rɛ yɛ yɛn gaat maar tin ti liɛm liɛm. Ŋän lɛl nɛy rɛ ji̱ ro̱o̱l nath walɛ. Ji̱ ram mi kui̱c ŋän i̱ ciaŋ. Ɣöö ŋän ta̱a̱ pɛn ŋa̱diɛn ŋän raan ro̱o̱l nath. Cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ji̱ ro̱o̱l nath. Ram mi nhɔk ro̱o̱l nath. Aŋä randɛ. Okay. A kä ro̱o̱l nath ben pitdɛ. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n raan mi ti kɛ ciëŋdu. Cɛ mɛ la liɛŋ ɛ tɛk wec ɔ kiɛ mi ti kɛ duel mi ti ni kɛ luaakdu. Ɣän bi te freedom rɛy luaakdu. Ɔ ku bikɛ piɛk kɛ piɛkdu. Det ku bikɛ yɛn kɛ yɛndu. Bi tɔ̱ɔ̱c kɛ tɔ̱ɔ̱cdu. Ani mi la ti luaakdu mi ti rɛy luaakdu ni ciaŋ. Kiɛ ti dueelu ji̱ ciek. Thil ram mi jiök ji̱ tɔ̱ɔ̱cnɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ta̱a̱ mi go̱o̱r. A ji̱n ni kual a go̱o̱r ɛ ɣöö kɔn ji̱ ro̱o̱ nath kiɛ kɔn ji̱ ro̱o̱ nath. Ɛ ɣöö kɔn banɛ tekɛ freedom. Mumɔ freedom mi gɔaa. Bɛ thil ram ba wä yɔ̱ŋ guäthdɛ. Bi nɛy diaal ba ɣäkdiɛn ba jɛ. Ɛ liɛth ɛmɛ kualɛ cam näk kä Warap kä wa cam näk kä ni Bor ɔ. Bia liɛthdun cam ɛ kɔc. Ɛ liɛth ɛmɔ ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn mɛ yɛ kam ro̱l ja̱a̱rä kan. Thilɛ mɛ diɛ cɔl i̱ Junub kan. Ɛn ja̱a̱ŋ dee kɛ jiɛɛn ɛ la wecdiɛn ɛ kɛn kärɔ̱. Biɛ pa̱raar yɛn i̱ diaal tɔ̱ derɛ lɛ jal ɛ kuɛ ɛnɔ bia rɔ par kɔɔriɛn kä derɛ par kɔɔriɛn. Kä kuɛ ɛnɔ derɛ tekä Thudan derɛ dɔɔth kä Thudan yɛ tamɛ dee ja̱ŋ a biɛ yɛn. Ɛn ja̱ŋ dee kɛ jiɛn kɛ rɔ̱diɛn thil ram mi diɛn ɛn kɛ rɔ̱diɛn. Okay. A jɛn i̱ bia ŋäc ɛn ɣöö mi jak kɔn kä ɣöö tɛn ɛ kɛɛl. A ɣöö liɛth ɛmɔ ci Kuoth ɛ kam kɔn nuɔɔrä. Duŋ mi yɛ kam ja̱a̱ŋ kiɛ yɛ kam ji̱ ku ji̱ bä kärɔ̱diɛn. Dee kɛ jiɛɛn kärɔ̱diɛn ta̱a̱r ɛmɛ. Thi̱n ɛ diɛn ɛn kärɔ̱diɛn. Gɔaa. Kä kɔn mi ba kɔn ni kɛ liɛthdan. Kä bi nɛ kɔn guäthir ni kɔn cɛn täämɛ guäthir ni tekä Jubɛ. Jɛ dan a thap thap. Wa ca ni na li̱m ni kä te liɛth ciënɛ. Kiɛ bi jiɛn ba ji̱ jiök mi go̱o̱r ɔ ba ji̱ moc kɛ kuän mi ca mi wä na ji̱ dhɔrun. Bi jiɛn bi wä näk. Mi wi̱i̱ wä näk go̱o̱r ba okay. Ji̱ wur pa̱ny. Alɛ. Cɛ tamɛ dee Makal. Ɛ Makal. Mi nan bia ŋa̱c. Makal. Ciɛ nuɔɔr in piöör. Dee wula nuɔɔr in piöör di cäŋ ca biɛr. Ciɛ nuɔɔr in piöör. Ɛ kua jäŋ ɛ mi ci jiɛɛn i̱ jɛn yɛ ta̱a̱ mi na lat tekɛ ŋiɛc mi ca ɛ ŋiɛc mi ci tuɔ̱ŋdɔ mi yiëë no̱ŋ cäŋ. Mi ca bɛ burɛ ɛ ŋiɛcdu. Ɛ yɔ mi wee wä jɔɔc inɛnɛ ɛ ci ŋiɛc tëë kɛ kɛ. Mi wee jɔw ŋiɛc inɛ wä liŋ. Bɛ jɔw mi te jɛ cit citdɛ. Bɛ jiɛ jɔw mi gɔl ciɛ jɔw mi ce̱tkɛ. Cɛ ce̱tkɛ jɔw mi te ŋiɛc ti te nyuur ɣɔn mi ti. Ti te kɛl jɛ ti. Ɛ la wä ti yalɛ. Ɛ nyan tɛri ti. Bɛ ŋa̱c ɛ wä jɔw mɛ. Ɛ cie manä kɛ kɛn ti ni thɔŋ bä ti. Bɛ jiɛn. Bɛ wä dɔɔr. Ko̱ŋ in la ta̱a̱ kɛ nyan tɛri kɛ 1990, la gatdɛ 1993, ta̱a̱ nyan tɛri kɛ ŋuan. Ɛnɛ. Nyan tɛri kɛ mëë tuŋ tɛri mëë kɛ wä ji̱, tuŋ ŋa̱c mëë wä ji̱. A ŋuaŋ cɛ no̱o̱ŋdiɛn päl. No̱o̱ŋdiɛn cäŋ yɛ päl. Kɛ wä la bäkɛ bä jiɛn tawali. Bikɛ bä jiɛn tawali ba rɔ mar ŋi̱i̱c ti kɔn ti rɔ dɔɔr. Ba dakä jɛl ɛ kuem. Ca ŋä muec kɛ tha̱a̱rɛ ca pät ti na kamɛ kä kɛnɛ bɛl a jɛl ɛ cam. Ca rɔ jɛl ŋa̱c cikɛ kuth. Bikɛ wä jiɛn. A jɛn tam nan in. Mi tekɛ tam te Makal Kuɔl. Mi kul jiɛn cäŋ nan a ya biɛr. Cɛ ŋa̱nɛ biɛr. Biɛr cɛ ŋa̱nɛ jɛ, wä jɛ nɛ cɛ pi̱th rɛy nuɔrä. Ɛ Makal. Mana ɛ ram mi dieth kɛ Makal. Kä Kuɔl. Ɛ jaŋ mi ci ku jiɛn thɔŋ ɛ ci lɛ te määri mi yalɛ Kuɔl ŋɔni. Kɛ ɣöö cɔalɛ Kuɔl. Ciɛ Kuɔl. Tɛkɛ Kuɔl kɛ Kuɔl. Kuɔl ɛ jaŋ. Nuɔɔr bikɛ wee Kuɔl. Mɛ a wee Kuɔl, Kuɔl ɛmɔ ɛ jaŋ. Nuɔɔr bikɛ ciöt ɛ Kuɔl. Ciɛ Kuɔl. A jɛn näŋ nɛ kɔn. Kä kɔn bä dɛl ba kɔn ca ko̱o̱k kärɔ̱diɛn. Ba yɛl ca ko̱o̱k kɛ kuän. Bi wut te kuän nu mi te ji̱n yɛ ŋuɔ̱nɔ. Bi bolith ni kɔn riaŋ. Thilɛ bolith mɛ bi gua̱n bä ŋɔk kä käth. Mɛ bɛ jiök wer. No, mɛ ba kɔn ba jiök jiäŋ naŋ $500 ti bi ŋä release. No. Kɛ ɣöö jiäŋ ɛ more than whatever. Bolith mi la kɔakɛ jɛ mɔ kɛ rɛw. Thiɔw ganun mi thuɔ̱k. Thiɔw kuän mi gɔaa mi camɛ. Ci gat kɛ ro̱ŋ. Ci puɔ̱nydɛ ro̱ŋ. Thilɛ bi mi gɔaa. Ni war mi gɔaa thilɛ kɛ jɛ. Cɛ mi go̱o̱rɛ cɛ luäŋ kɛ jɛ. A jɛn nɔ. Biɛ kulɛ jakä ɣöö ba kɔ. Lakin mi ŋäc rɔɔdɛ ɛn ɣöö tɛkɛ all the benefit. Ca luäŋ kɛ ɣöö. Ca luäŋ kɛ ɣöö kalis. Mɛ nanɛ bolith ni kɛ wa̱i̱ ni mɛ ca kɔk kä mɔ. Kɛ ɣöö jɛ kɛ benefit tekɛ kɛ kɛn diaal. Kä bi ganun bä mi wa kɔɔpä. Kɛ ɣöö ji̱n dee gul kɔɔdi kä jiäkdun näŋ gɔaa. One. Number two, wa ikɔ ci wec yɛ kɔa. Dignity wec ciɛ kɔa. Kɛ ɣöö wec tekɛ dignity la tekɛ police. Police wa kɔ wec mɔ yɛ te corruption. Wec mɔ yɛ ti thuɔ. Wec mɔ yɛ da̱k. Mi wa police rɛ kɔ. Kɛ ɣöö police mi wa kɔ. Bia ŋa̱c wec mɔ dee kuëël kɛ mujrimin diaal bikɛ bɛ rɛy wec. Wi̱i̱ kɛ bɛ rɛy wec ba wec ba lɔth ɛ kɛn. Kä wec ro̱o̱ nath mi wee ben. Wec ro̱o̱ nath. Bɛ thil police mi bi jal in kɛ bieyni yiël yiël te lɔɔth rɛy bieyni lɔɔth te teŋä ti. Ti te ithiaŋ ɛ buɔyir. Bikɛ jal kɛ bieyni te methagaf, methagafin. Bieyni te beautiful. Mäni nyiee kɔ. Ni kuäär police in dhaar bɛ la ciɛk. Jɛn kɛ wec ma thi̱n ma cala Mozambique. Mozambique kä South Africa. Tiee kɛ South Africa. Kɛn wä dhir ni da̱ŋ wäl bäkɛl ti kɔn ka̱p kɛ wec ɛ kɛn. Wä dhir ni da̱ŋ wäl kɛl kɛ män kɛn diaal. Dhieec kɛ kɛn tɔ̱ wuni tɔ̱. Kɛ jɛn bi tuɔɔk kä ro̱l nath. Dhieec kɛ kɛn bia wuni. Bi wä mä ya̱rä kä mi wä tekɛ wä dhir ni jɛ naarä wä ro̱l nath. Ba wä dhir ni da̱ŋ wäl dhieec bikɛ la män. Wä dhir ni da̱ŋ dhieec bi wä la wuni. Kɛ wuni kɛn diaal ŋuan ni ji̱ corruption kä kɛ. Kä ba ganun mi wi̱i̱ corruption wi̱i̱ wä läthi piny. Mi bi yieen ni wänɔ. A jɛn ni nɛnɛ gɛp lo̱o̱th buɔ. A la wä ram mi nan käp dhɔr kuin. Mi käp dhɔr kiŋ. Jɛn ɛ ca käp bol yɛn cäŋ ɛ jɛn kä investigation tämɛ. Näk kɛ duer bi duŋ tit. Ɛn ganun thil wä malic. Ciɛ dui̱r ba yan ŋuädu. Ci kual ba yan ŋuädu. Ci ŋular ba yan ŋuädu. Kuäär Israel, kuäär Israel. Jɛn ɛ ci li̱w. Mi a cɔl ŋuin Liberton. Liberton ala wur Russia mɛ. Ri wä dhɛ ramɛ. Mëë cɛ corruption lat jɛn ɛ ci li̱w ni kä thi̱ji̱n. Jɛn ɛ ci li̱w ni kä thi̱ji̱n. Kä kuäär dɔ̱diɛn ɛ kual guɔ̱r Netanyahu ci cɔt ɛ kulɛ bä ruëë bä ɣöö kɛ la cɛ jiɛɛn kɛ Israel cɛ dɔ̱r nyɔn kɛ mɔc dhäkäru. Ɛn ɛ jay yɛn ɛ ca kum run a wäl. Mi jay kä Israel ni tekɛ thi̱ji̱n. Kuɔm jɛn ɛ kɛ 2009. Ɛ 2010 jɛn ɛ kuɔm ni jɛ. Ba la luny ni kɛ 2020. Ni kɛ wee cieŋ kɔ. Kä cieŋ ɛmɛ kɔ yɛ kɛ yio̱w di a kam jɛ. Tɛkɛ jaza Nobel. Nobel mi a kam jɛ ɛ Pɔranta. Ca jiɔ ji̱n yio̱w ti. Kä Nobel mɛ la thop kɛ jɛ mɔ. Tɛkɛ two way ti la thop kɛ ni jɛ. Ba thop kɛ way nan kam kɛ jɛ wi̱i̱. Ni kam kɛ jɛ wi̱i̱. Ba thop kɛ way nan mɔ a di yɛ dɛ kua̱r. Jɛn mëë a kam jɛ. A kuäär Israel ca kam jɛ a diɛ a Pɔranta. Kuäär Pɔranta ca Jacques Chirac. Okay. Mëë dan a kam jɛ ca kam jɛ a diɛ yio̱w tɔ ɛ Nobel mɔ mëë cɛ wä kɔ ko Nobel la kam kɛ ji̱ mëë lɔn cɛk lɛ daap kiɛ gold kiɛ thilɛ thilɛ di kɔn tɛt kɔ kɛ 10 million. Tɛt kɔ kɛ 5 million, 20 million. Ɛn nan bi nɛn cɛ kɛ lam ɛnɛ. Mɛ na nɛn ca wee ɛŋu cɛ Nobel cɛ naŋ. Kam kɛ ji̱. Kä biɛ wunyɛ thop ni ɛn tämɛ ba kɔn yɛ wal ni ɛn tämɛ. Ti kɔn la kam kɛ na wec muɔ̱ɔ̱n la wu kam kɛ nɛy tin tem tin lar kɛ te di̱t kɛn. Mi la bɔr kɛ ŋu a ca moc Nobel salam mi ci mal mi yɛ lɛr. Ba i̱ moc Nobel salam cɛ kɛ cɛ mäthdɛ mɛ gat mɛ mäthdɛ ma wanɛ mɛ. Mëë cakɛ wä kä parliament last year. Mëë wa kä parliament ta Scotland. Ca moc Nobel jaza lɛ salam kɛ wä cɛ mëë ci Pakistan kɛnɛ India mëë yik nyiny taar. Cuɛ jiɛn yɛ ruac kɛ kumɛ dhɔaar mɛ kɛ wä jiɛn ɛ kuäär community bi ta del Indian community kä UK kɛɛliw. Mëë cɛ ruac kɛ wä ba ko̱r ba ka̱k cuɔ̱ŋ. Cuɔ accept ɛ kumɛ UK. Cuɔ na naŋ kɛ president tämɛ wä thac rɔ ja. Bi ta security personnel tɛ gɔw. Cuɔ wä ja cuɔ ko̱r wä ka̱k cuɔ̱ŋ now. Ram ɛ lo̱c jɛ mɔ ba i̱ bo̱c ji̱ ram ɔ. Tawal wä ko̱r ka̱k cuɔ̱ŋ. Mi a ko̱r ka̱k cuɔ̱ŋ kɛ pay dhiec. Wä i̱ cɔl ɛ kumɛ Scotland, parliament Scotland. Cuɔ i̱ bi muc ja̱a̱th mi tekɛ 150,000. Ŋäcni ɣöö nyin kɛl ɔ. Tëëkɛ jahazin da̱ŋ rɛw ti mɔ kɛ 80,000, 80,000 sterling. Mi wakä bä 80,000. Dɔ̱ŋ bikɛ wänä kä nearly 120,000 dollar. Kɛn diaal dee wänä kä 250,000. Ɛn tɔ̱nä bärɔw. Cua kɔ ka̱m jɛ. Cuɛ 50,000 yɛ wä thop kä charity the same time ni ɛn tämɛ. Ala wä ka̱m ni jɛ ɛn thurɛ ni ɣöö cɛ dee nyuɔ̱thni. A thi̱n ni yɛ mi tɔt mɛ pat pat mɛ leny tetdɛ mɛ kärɛw kirɛ mɛ dee a tetdɛ mɛ guth tetdɛ mɛ kärɛw thi̱n ni yɛ bäth. Kä kɔakɛ jɛ cuɛ kɔa. Ɛn tämɛ kɛ wan wä inaŋ ɛn tämɛ bä nyɔ 150,000 ba lo̱k na kɔn wä nyɔ no̱ŋ kɛn ji̱ parliament. Ca kam jɛ kä wä nyɔ no̱ŋ ba wä kam ni yio̱w kɛ jɛ. Ɛn ni wä ba thur kɛl kɛ ji̱. Ci mi la nɛn mi a kur mi a kuɛr. Mi ya wi̱n ɛn kath nan la nɛn mi nan la kap kɛ nhial. Ci wä bia wä naŋ kul kul. Okay. Ɛn kur ɛmɔ mi yikɛ riaŋ. Ba käp kɛn kɛ pätärä pi niay ba wä kɔakɛn. Okay. Tëëkɛ ti ci naŋ cäŋ. Tëëkɛ kua̱r ti ca naŋ cäŋ. Ladhim ba ka̱m ji̱ ni ɣöö nyuɔ̱th rɛy jɛ wee a ka̱m ji̱. Ɛ yɛ käp kä ba nyɔk no̱o̱ŋ. Ba ka̱m ni ji̱ yio̱wkɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn lär in lär kɛ naath ɛnɔ. Mi wi̱i̱ corruption wä lɛl ba yiɛn. Thilɛ wä gat gua̱a̱r lɛn. A nyaŋ kuar mi wee ben la wazir dakiliya. Methelen cä wä ben la wä mandir bolis. Methelen ka bɛ bolis ni. Mi wä corruption wä lɛl ba tharɛ ŋi̱i̱c ni luaak nyaŋ kuan. Tharɛ bɛ ŋi̱i̱c ni luaak. Ɛ gir ni. Bä yan bä tɔ̱ɔ̱c ni kä rɔɔdɛ rɛy rɛy cua. A jɛn ganun nɔ. Ganun thil ɣöö ciek kɛ gar gual yɛn maar kɛ ŋa̱th thilɛ jɛ. Yɛn ji̱ ro̱o̱ nath, yɛn nuɔɔrä. Ruac ma lat kä ma. Ɛ ben pithdun yɛn diaal. Ciɛ ben pith däŋ in kɔŋ ga̱a̱c. Ciɛ ben pith ram ɛ dɔŋɔ. Ma lar jɛ ɣöö ɛ nuɔɔrä dee tëkdiɛn gɔaa. Mi ŋäc rɔ ji̱ nuɔɔr mi thuɔ̱k. A ji̱ nuɔɔr mi thuɔ̱k. Cu ruac ɛ South Sudan. South Sudan ɛŋu mi go̱o̱r thi̱n. Bi wä lät kɛ cieŋ kɛ waw. Bi wä lät kɛ cieŋ kɛ raja. Bi wä lät kɛ cieŋ kä Torit. Bi dhɔrun na wi̱i̱ a i̱ di̱t thi̱n ɛ guur kɛn muɔɔr bi ɛ päl bi wä lät thi cieŋ thɔŋ dhɔr mi ci mɔ. Yan mi ci mɔ dhɔrun. Ɛn tämɛ mi ci wä Torit tämɛ. Bi cieŋ dhɔr mɔ ɛ nam ɛ ji̱n South Sudan ni. Lakin thil ji̱ powers. Mi dɔ̱ŋ di̱t ben la ma peth ŋuɔnɔ. Kä dɔ̱ŋ di̱t ben la wä yan gar wi̱i̱ ɛ ŋuɔnɔ. Gar wi̱i̱ ɛ la wä methelen mi la mɛ yɔr ɛn käp ɛn thi̱i̱t mɔ. Di̱t ɛ wä käp kä ji̱n bi̱i̱nä kä Mayɔm ni thɔŋ. Kiɛ bi̱i̱nä kä Baliet kiɛ gul bi̱i̱nä kä Wuror. Mi jɛ kä Wuror tämɛ di̱t jiɛn di̱t wä na waw di̱t wä la mɛ yɔr thɔŋ. Cɛ dee tuɔɔk. Nam di inɔ wä bi täth. Lakin ci dee wä ben la mɛ yɔr ŋuɔni. Kɛ ɣöö ciɛ thi̱i̱t idun. Ba gaat kɛ dhɔaar ɛn kɛn bi ben la kua̱r ŋuɔni. Kɔn ji̱ ro̱o̱ nath, yes. Bi wecdan a wecdan. Banɛ wä lät kɛɛl kɔn diaal. Bɛ thil ɣöö ɛŋɛn raan Nathɛr, ɛŋɛn Bɔl, ɛŋɛn Dɔa, ɛŋɛn Jagɛ. A ro̱o̱ nath bɛ wa ro̱o̱ nath kɛɛliw. Everywhere you go, bi wä la mɛ yɔr ŋuɔnɔ. Kɛ ɣöö kɔn gaat ran, kɔn gaat ran mi yal raan. Bɛ tekɛ dä cɛ ta̱mɛ te Marial Benyamin mɛ go̱o̱r dämanɛ ɣöö nɛnɛ dee ben la ma päth. Dhɔriɛn mëëdan dhɔriɛn mandɔnä ca jiötdi. Ca jiöt ni ji̱n lɔa. A jɛn gua̱a̱th ɛ kuay rɔ liŋ thi̱n ɣöö Marial Benyamin ɛ lɔ ɛ nuäär. Ca däman jiö ji̱n ɛ di̱t ben ala ɣöö ɛ di̱t la ma päth ɛn dhɔrɛ. Ɛn wec ɛ kuthi gaat. Yɛn ni yɛ lɔw. Lɔw te bä mi̱n te bä la nä kɛn. Ca bä la dhɔr yɛ mɔ dɔnä. Ci la yi la yɛ. Ɛŋua ci ŋi̱dhun päl kä ɣöö diɛr wä ben diɛr wä diɛr kɛ bä kum kɔn ciɛ mɔ dɔnä. Kɔn gat wec. Cu Marial Benyamin ku kul jiɛɛn la wä wee dhɔr yɛn ŋa̱c rɛy lɔ kä ɣöö ɛ kɛn kɛ ji̱ thok duël ŋa̱diɛn ŋäc ni ɣöö mëëdan. Ɛ kɔn ji̱ diɛt ɛ kɔn ji̱ Rumbek. Kiɛ ɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Ciɛ wä jɔɔc i̱ ciɛ ja̱ŋ in a thili. Golden Queen ner ji̱. Bɛ moc tɛ yɛn diaal yɛn ɛ kä ti cɔm cuɔm. Ɛ yɛn ɛ yɛ dee gɔw. Ta̱a̱ yɛ bɛ kam yɛ yɛn ɛ guɛy ŋä. Ko̱mi ti nyuurä. Liŋi kalam pa̱a̱r ni te lat kɛ kɔŋ nyaŋ kuan. Yes. Bä naŋ pɛ cam ma dee rial kɛnɛ bo̱r. Kɛ ɣöö ni ruac kɛ kui̱ kɛ ɣöö diɛ män moc freedom. Cɛ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ dee wunä dee thaal. Cɛ ruac kɛ ɣöö ji̱n diri mëë ji̱n wur diri ciek wur diri ɛ luä. Ba tɔ̱ŋ waŋdɛ nɛ itin dictator ɛ wunä ti kɔn ti la yak ɛmɛnɛ kɛn. Ba waŋdɛ tɔ̱ŋ ɛ kɛn. Cu wuni ti ŋäc kɛ ɣöö ciek rɛwdu. Baŋ jiö tha̱a̱ yɛ mɛ yaŋ jiö ɛ Golden Queen. Ɛ guut ɔ. Biŋ jiö ɛ guut. Bi dictator biŋ jiö nɛ bi thamdɛ bɛ riɛl piny. Bi ŋa̱c yɛ ɣöö ji̱n ciegu. Ca lar ruac Kuɔth ji̱n yɛn ciegu. Nhɔakrɔdun ka̱w rɔ bum. Ɛmɛ wee a pal thi̱n bi pal wun gaŋ. Pal bia pal bɛ wä direct. Mi wee a Kuoth thiec bi Kuoth bi kam yɛ mi go̱o̱rä. Lakin mi wul a dictate bi ciek guic ci mɔ raan. Dapɛ bä cɛ ku riet bä kapɛ te thia thia. Lɛl ɛŋu mi ɛ wä ben jiö a ɛ wee gua̱n ŋu lɔm ni mɔnɔ. Biɛ liɛkɛ waŋ mi te räl nya̱a̱ŋ te luaal tɔ̱ɔ̱c kɛ te biɛl diaal ko̱k. Duɔr nyiŋ wiɛr mi jäŋ ŋu ca jäŋ ŋu thatɛ yɛ. Ŋu ya jäŋ. Nuŋ jɛ ciek mi dan wä bi wula jäŋ ni. Angelina Bim nɛr ji̱. Ciek ciɛ nuŋ la kuany. Ciek ciɛ nuŋ la yak. Ciek nuŋ jɛ ɛ rɛwdu. Cɛn tämɛ wum camdɛ mɛn tämɛ. Wum pek kɛl lämɛ diɛ pal wä tha̱kɛ. Diɛ wum kɛl diɛ la liɛ diɛ wee wum mɛ kɛ wee wum cek. Kä mi ca lar diɛ lar ni cäŋ kuël yɛ yɛ cia la puɔ̱ny kɛl. Bɛ te puɔ̱ny kɛl mi te mi dɔ̱ŋ mi lär bɛ te puɔ̱ny kɛl mi ci mi dɔ̱ŋ lär. Yes. Bia dhil lät kɛl. Ɛn cäŋ ci jal ben ciɛn ni cäŋ. Athir kɛr ŋɛn. Ɛŋɛ lät athir. I am well known ɣöö ɛŋɛn ram kɛr athir. Ni man gɔal yäŋ mi mäni kɛ ben la män. Bä kɔw moc athir kɛn diaal bikɛ. Math athir lä mɛn bikɛ. Ba go̱r ni nɛ dee ba kɛ turi kɛn. Bä kɛ ker athir kɛn diaal. Kua wuni bä kɛ ker athir. Kua athir in kɛr ca luɔ̱ŋ in ciek ca luɔ̱ŋ kɛ bɛ ker. Bɛ wä guär ŋän bɛ khalat tamam. Bikɛ ma kɛn diaal bi ji̱ kɛ jal tar. Mani ɛn ley i̱ di̱t ni nyaŋ kuan. Cäŋ tɛn wä nɔn kudhar cɛ dee mɛ ker kɛ wee kɛr ni jɛn bɛ jiɛ wee cɛ cɛ kɛ what I done, what I was doing. Yes. Ni ji̱n cäŋ bɛ tekɛ mi bi lɛr mi ba camɛ gaatku ni ciaŋ gaatku. Ciɛ gaat la wä gaat kärɔ ɛn ciku bɛ la camɛ. Bɛ te mi gɔaa mi bi lɛr mi ba nhɔk kɛn kɛn yal. Cɛ mɛ cɛ wee wa beth mi lɛr kɛ ruɔŋ. Takɛ different strategy mi la lät kɛ ŋä. Mi tekɛ dee kɛ duŋ nyaŋ kuan. Ni nyaŋ kuan ni bɛ cay rɛ mal wan mɛ bɛ la ni liwä ko jɛn a liwä. Ŋän ɛ ŋär gɛ awel jɛn a liwä ɛ liwä dä. La muɔ yɛ täyä. Ɛ cäŋ bɛ mal kɛ cay. Nafsiyatu fata. Galbu helwa. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ ci la nyuur ji̱n wur 24/7. A ɣöö bial ti cäŋ mi a weekend mi ti cäŋ. Mi lɛn a ker ji̱n wur kɛ ruaŋ. Ɛn gatku ɣöö moc kɛ. Thilɛ kɛ cay lɛbɛn. Bikɛ thal beth ni tɛ gɔw. Bikɛ moc. Thɛn wi̱i̱ ni tɛ gɔw. Kɛn diaal mäni ciek. Mi wi̱i̱ ŋa̱c yi kua ja̱a̱th. Bi bɛ ker ciek wi̱i̱ ɣöö tuɔth. Bi lɔc jɛ tɛɛr. Bɛ ŋa̱c i̱ kuoth jɛ moc kɛ cɔw. Bɛ ŋa̱c jɛn da̱a̱t wɛ raan. Moc jɛ gɛɛmu. Ci di la ker in ciek ni ciaŋ. A bi kulɛ ker rɛw ba jɛ kar ŋu. Ɛ cay ɛ jais. Aŋu ci lɛl ben nyaŋ ŋu. Man ŋu. Man nyɛ ŋu. Cɛ mi belɛ ker ciɛŋ la kerä. Bä jɔ guan man ga̱a̱c kerä. Ŋän guan ga̱a̱c ŋän yan jɛn man ga̱a̱c. Man ga̱a̱c kerä. Ca yɛ jayth bä kɛ wä doŋ kä yan kɛ bap nɛ ŋa̱t kä ŋu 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 nyɛ ŋu yala jayä. Ca yɛ jayth bia kä thalɛ. Cɛ kɛ Saturday mɛ. Saturday jɛn sometime kɛnɛ Sunday ko la luth ni kɔn kanitha. Saturday sometime mi thiŋ lat. A jɛn yom la mum la lɛl ni cay ŋɛn. Bä kɛ kɛ kɛn diaal. Ɛn dee ɛ cay la rɔ. Dee ɛ cay la rɔ. Thilɛ patur mi cam kɛ. Ko cay dee bä wa nyɛl patur. Kä cɛ ga̱a̱r kä ti bi puɔ̱c cɛ kɛ nɛn. Ga̱a̱r kä ti yɛ kɛ dee mɛ puɔ̱c yɛ ŋɛn a thatdɛ. Ɛ nɛn ɛ nuɔ̱ŋ kuän. Ɛ thar ga̱a̱r kä cɛ ga̱a̱r kä ti cɛ kɛ dee mɛ puɔ̱c. Good morning, Nyamal. Nyataŋ. Cɛ kɛ dee mɛ puɔ̱c. Caŋ dee mɛ caŋ ciek kɛ ɣöö ɛ ŋäc wur mi thäät. Shopping mi yɛ nööŋ, mi yɛ shopping nööŋ. Bä kɛ lath gua̱th nɛ thiɛn. Bä ruth lath guäthdɛ, bä bathalä lath guäthdɛ, bä degik lath guäthdɛ. Cä bi cɔl i̱ ciek bä yuɔrä kɛ piny buth kɛn diaal. Bä ben bä kɛn bä nyɔk käp ni nyɔ. Biɛ ŋa̱c wä pathɔl gua̱thdɛ ni. Cual pathɔl biɛ wä, biɛ wuth, biɛ tɔŋ guäth la te pathɔl thi̱n. Bi degik cual pathɔl biɛ wuth, biɛ tɔŋ guäth la lath kɛ jɛ thi̱n. Bi ruth biɛ wuth biɛ cual biɛ lath guäth la tɔŋ kɛ jɛ thi̱n. Ci bi no̱o̱ŋ ni kɛ bi kɛ bi yuɔr piny gua̱k ɛmɛn kɛ yuɔr piny mi jal lɔ ji̱ kɛ wä ji̱ kɛ no̱o̱ŋ. Bikɛ la̱th gua̱th ni kiɛn. Bɛ la wee jɔp ni kɛ ciek wä thätdɛ. Kä mi cɛ la yom bi li thal ji̱ mɔ wä thän mi bikɛ wä jɔm gua̱th ni la wi̱i̱ jɔm thi̱n. Tɛ thaŋ wun bi raan can thiec. Ɛn do̱r ɛn wen mi yɛ wee mät bäk ala wun yɛ mät bäk duth ni mɛ. Cär mɛ mät bäk raw cär mɛ yiëë duŋ ciëndɛ. Cɛ ŋäc kulukulu. La wä ji̱n. Ɛ jɛn wut ɛnɔ. La wä ji̱n, ji̱n wut, ɛ jɛn wut ɛnɔ. Ɛ wä kui̱ ni wi̱n malka ni kɛ mät bäk ciɛ ŋäc. Kui̱ rɔ ji̱n, ji̱n pa̱ny. Kui̱ ni gua̱a̱th malka ni. Kui̱ ni gua̱a̱th te ruth thi̱n. Biɛ dhil ŋäc in ɣöö ciek biɛ kɛmu. Ciek kɛ rɛwdu. Ciek jɛn kä weyɔ. Ciek jɛn däk weyɔ kä mɔ. Ciek jɛn ja̱a̱c kä bumɔ. Ciek ŋän kɔŋ ga̱a̱c mɔ bumɔ mɛ. Ɛ maar ciek pieth. Kä ta̱a̱ gua̱a̱r mɛ kɛ cɛr ta̱a̱ biakä. Kä thuɔɔl a lar ɛ maar. Ku ɣöö tëëkɛ thok te la lar kɛ muɔɔr te ca lat guur. Guur la lueek ji̱n ɛ mäth ɛ cek gat jɔ̱a̱r ɛ bol ci ner. Guur la lueek ji̱n ɛ mäth. Ok. Mi wee wä lueek kä kɛɛl. Mi wee nyan thi̱n bee jiɔ ɔ gat cek. Biɛ nɛn biɛ cɛ nyɔl lär ji̱. Kɛ ɣöö cɛ lar ɔ rɛy bee jiɔ kɛ gat cek wärɛ ci li ji̱ rɛy lo̱. Ok, wärɛ biɛ ku jiɛ ji̱n. A jiɛ rɔy wur inɔ. Lakin ciek cɛ bi ŋɔaŋ. Bɛ bä gatdä. Cɛ lar cäŋ gatdä. Cuɛ lɛl. Bi nyɔ nyan thi̱n, bi nyɔ ni jiök gatdä. Cɛ gɔaa nɔ. Lueek ji̱n a wäl. Muɔɔr lueek ji̱n a wäl. Lakin guur lueek ji̱ kɛl. Mi wi̱i̱ wä nyɔk kɛ päl bɛ jiök kɛ. Biɛ ku jäl ji̱, bi lualɛ wä nyɔ nɛn ji̱n. Wi̱i̱ lualɛ kun ni bi ala dee tin mɛ iliŋ ruac gua̱r ni dan kä ruac maar. Biɛŋ bol ja̱a̱r jɛ mɛn, bol ja̱a̱r jɛ mɛn. Ɛn time mɛ dan ta̱a̱ kɛɛl ɛn wä kär kul jäny mɛ pay ben Mithir. Wä ben kä yɛ jiɛn yɛ wä Australia. Ɛ jɛn time mɛ cual kɛ nɛ ŋɛ kɔak nyaŋ kuan. Cäŋ kɔn cäŋ kɛɛl wä käny piny ni ciëndɛ. Kɛn garɛ kɔ, kɛn garɛ kɔ te cual ŋɛ kɔak nyaŋ kuan. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ŋɛ a wa thaal a wa gaat moc kɛ cay, bä gaat kɛ moc cay, bä päm bäth gaat kɛ gɛr, bä gat puɔ. Cuɔ wä la gat ciek ni wanɔ, cuɔ ŋɔ wä puɔr nyaŋ kuan ni wanɔ. Kä guɛy yɛ thim yit gɛr ŋä. Thim yit gɛr ɣöö ŋän puɔ a gaat. Thim yit gɛr ɣöö ŋän muɔc a gaat cak. Thim yit gɛr kɛ ɣöö muɔc a gaat päm bäth. Thim yit gɛr kɛ ɣöö ŋän wa thaal. Thim yit gɛr ŋä. Kä ga̱r kɛ rɔɔdiɛn gɛr. Ka jal kɛ jal män. Ma bä jal ric ric inɛnɛ. I'm still kɔaŋ ga̱y. I still kɔaŋ nyaŋ kuan. Thil mi yit gɛr. Ji̱ ram ma ji̱n ci thätä wi̱i̱ go̱r ban yieth kɛ yio̱w. Bä wäth ri yieth kɛ 1 minute. Kä min thap bi mi yieth. Matdä kɛ rɛw kɛl a raŋ kä ŋa̱c riey ni gɔaa. Ci ŋän kɔk nyuɔn nyuɔn. Cɛ kɛ nyuɔn nyuɔn te cual ŋä kɔk nyaŋ kuan la garɛ kɔ. Kä kɛn nyuɔn nyuɔn. Kɛ kɛn nyɔn nyuɔn. A kum mi tekɛ Junubä. Tekɛ azab dan diɔk te yaŋ col guɔr te di̱t te cä bi lat ni kɛ. Cakɛ col ŋä guɔ da̱ŋ rɛw cual kɛ ta̱a̱ kä UK. Guɔr kɛl cual yɛ ta̱a̱ kä Junub. Kä guɔr di̱t ci guɔr ta̱a̱ni. Mëë lath jiɛt ram dee ran rɔ guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Kä bɛ ŋän nyuɔn nyuɔn mɛ yak puɔ̱n ɛ ciɛk. Di̱ŋ col guɔr guɔr gɔw te dho̱o̱r dho̱o̱r di̱t. Tɛ tha̱a̱n a te wäk ni kä a nyany wan kakä ni cop kɛn. Ni di ya ti a duay piny kakä ni cop. Kä cä go̱o̱r in guɔr cuɔn ni kɔn. Cä kɛ go̱o̱r. Kɛ guɔr cuɔn ni tɔ. Ŋän bä la ca wec ro̱o̱ nath. Ɛ ŋän ca wec ro̱o̱ nath. Ro̱o̱ nath. Ci nɛy guɔr cam jiɛn ɛ go̱o̱r. Ba i̱ moc guɔ̱r mi gɔaa mi te kuän mi dhow. Guɔ̱r mi tɔt mi te kuän mi di̱i̱t. Guɔ̱r mi tɔt mi te jiöm mi dhow. Guɔ̱r mi tɔt mi te dignity. Ɛ jɛn guɔ̱r ro̱o̱ nath ɛnɔ. Cɛ ta̱a̱ mi tekɛ Captain Ibrahim Traoré. Ɛ captain kä käp ɛ wei. Captain kɔ kɛn ba gɛɛdɛ ba käp ɛ kɛn. Captain da jɛn bia wazir difa. Captain da jɛn bia gaid al arkan. Captain da jɛn bia chief of general staff. Maladin da jɛn bia chief of national security mɔ. Guɔr dhow dhow ca go̱o̱r. Go̱o̱r kɔn lar mi dhow. Kɔn ji̱ ro̱o̱ nath. Tɛth lɔaac nɛɛri ji̱. Go̱o̱r nɛn lär mi dhow. Lär mi gɔaa mi te dignity. Mi ba thuɔ̱k lath guäthdɛ. Ba rɛɛt ba moc kɛ kuän. Ba yani ba rɛɛt cua ba moc kuän. Ba rɛɛt gat ba moc kɛ kuän. Ba dieet mi ci dɔŋ kä thi gaat ba moc kɛ kuän. Ba cɔr moc kɛ kuän. Ba duɔ̱ny moc kɛ kuän. Ba gat mi thi man kä thi gua̱n ba gɔ̱a̱r kä bɛ tekɛ kuän kä bɛ tekɛ cieŋ. Bɛ tekɛ nɛy te ba gaat käp. Gaat te thi man ba käp, ba käp ɛ kumä. Ba moc ram mi guiykɛ ɛn gaat tɔ̱ ɛn dhɔrɔ ɛ yiëë hilɛ. Bɛ tekɛ gaat bɛ te ween mi ba cieŋ mi ba la̱t mi ba gaat te thi man ba kä guiy thi̱n. Ba nɛy te ba kä moc yio̱w kä bɛ te nɛy te ba kä rak ɛ bä wee mi ba kä duɔ̱c kiɛ ba kä ya̱a̱. Ba gua̱a̱th moc kɛ mi rat ɛ gɔw kɛ ɣöö bɛ thi̱n gat mi ba päär kɛ tueny lɔr ba. Kɛ ɣöö ɛ gat mi mɔ rɛɛt. No. Rɛɛt cua. Bɛ riɛŋ. Mi ɛ rɛɛt cua bɛ tekɛ duundɛ. Cɛ kɔn ji̱ ro̱o̱ nath. Mi wi̱i̱ Kuoth ko̱o̱k moc kɛ buɔ̱m. Wi̱i̱ ro̱o̱ nath ben la gua̱a̱thdɛ. Ba kä moc mäni nɛy te kɔn te li̱w ni ka nyany wan la nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kä moc kɛ ta̱a̱ riäk kä ba kä moc kɛ duundiɛn. Ba kuändiɛn ba jek kɛ kɛn kɛn diaal. Mi te raan kɛ gan gan kɛ te te ŋuɔnɔ ba käm yio̱w te ci li̱w kɛ gua̱ndiɛn mëëdan. Cɛ tam te Ga̱a̱c Tut Kuɔt Atem kɛ William Nyuɔn kɛ ŋa a yiëë nuɔɔr ma tith nhial. A yiëë nuɔɔr mi ci li̱w. Kuɛ li̱w wä ni ba käm gua̱a̱thdɛ. Kä car diaal tin di̱t ba kä cɔl kɛ cör kua̱rä diaal ti ci li̱w. Kua ciek kua wut. Car diaal duel gɔrä jamaat. Gua̱cdɛ kulu ɛ yiëë raan ba wi̱c cuŋ. Thank you Gatjɔr. Thank you. Ɛ jɛn ɛ go̱r ni jɛ kɔn ji̱ ro̱o̱ nath. Ɛ jɛn yiëëda. Yiëëda go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö bi nuäär. Tekɛ tëk mi do̱raar. Tëk mi do̱raar ɛ ɣöö di. Ni̱n te ti tëëk tɔ̱. Bi kuän mi gɔaa bi ɛ cam. Bi mi̱th ɛ gɔaa. Bi tekɛ ilac mi gɔaa bi tɔ̱ɔ̱c guɛth mi puɔth. Ɛ jɛn tëk mi do̱raar. Lakin ɛ ɣöö bi la yan dap ciek mi thi yio̱w. Ci ciek bi dap ɛ gɔaa. No. Mi ciek mi dapɛ ba ku muc ni yio̱w. Ciek mi dapɛ mi dapɛ run nath gat ba muc yio̱w. A yiëë ciek mi dapɛ run nath gat ba muc kɛ yio̱w. Yio̱w pay dapɛ dɛ ba kä kam jɛ wei. Kä ba gaat ba kä kam kuändiɛn. Bi gaat mi a cɔl i̱ child support ba kam kɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ gat wec a yiëë gat bɛ ka̱p kɛ yio̱o̱kɛ te ba la ka̱m kɛ jɛ. Kɛ ɣöö liɛth aŋa ŋun jɛ ciɛ ŋun ni Kuoth di̱i̱t ɔ. Ciɛ ŋun ni Kuoth la Kuoth ca. Kuoth ca rol nath. Kuoth nhɔk kɔn kɔn Nuɔrä. Kuoth nhɔk wi̱i̱ Nuɔrä. Ca yɛ muc kɛ liɛth yɛ Nuɔrä. Cɛ kam yɛ. Kuɛ liɛth dun kuɛ lɛ thöp. A yɛn ja̱a̱ŋ kɛnɛ juuri kɔŋ naŋ liɛth ɛmɛ wiaa ja̱a̱ jɛ. Bia kɛ kul bi näk kɛ jɛ. Kuay lɛ näk kɛ liɛth dun. Kä yay cam. Liɛth bi kualɛ bi ja̱. Kualɛ bi naŋ ɛ tuaar, tuaar cɛ ja̱a̱ ni ciendun. Kä ba bɛ war ni cäŋ. Kä ba wä cam guäth mi dɔ̱ŋ. Kuɛ la dɔɔr kiɛ cam ji̱ kiɛ mi̱i̱ŋ kiɛ kuɛ la lo̱ŋ kä yɛn wärä. Tam te Makal Kuɔl mɛ wee nä ni gaat lɔk kä tɔ. Cɛ ku thok kɛ nä gan bä tiɛw. Kä liɛth ɛ duundɛ te cäŋ, te ciendɛ. Te kä bä tiɛw. Kä cɛ luäŋ kɛ jiäk, thilɛ cieŋ mi gɔaa mi maar mi gɔaa mi puɔth puɔth. Thilɛ arbiɛn ti gɔw. Ɛ jɛn ɛ yɛn nɛn mi a tɔ̱ɔ̱c ni kä mɛ thiec pä mi jiɛ jiɛ mi te dhaŋ mi lɔw mi jiɛ mi ci dee mi jiɛ dhɔr mɛ kä UK dhaŋ anan ci Makal Kuɔl tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Ɛn dhaŋ ɛ dan ɛ dhaŋ mɛ dee li̱w ɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Ciɛ nyɛ li̱w ɛ cunä. Ciɛ nyɛ li̱w ɛ cunä. Pan ma thiec pä mi a kul nyuɔ̱th ŋäc ciek kɛ pan. Cäŋ jiɔ ma thiec pä ma thiec pä jiɛcnä. Ɣän la guic jɛ thiee kɛ ma thiec pä di̱i̱t la wun mi la wä the highest hospital min di̱i̱t ni jɛ lɔŋ mi la wä mi la cal mɔ emergency hospital in di̱i̱t lɔŋ. Thiee kɛ jɛ ca thuk kiɛn ya kärom. Kä ka̱n a mɛn nin wä thi̱n. Ca thok kɛ ku lath jɔw wi̱i̱ cɛ duel kɛ yɛ. Thok kɛ ca lath jɔw wi̱i̱ cɛ duel kɛ yɛ. Dee ni diaal naŋ kɛ wanä. Cäŋ jɔw a duŋ dee ni ɛnɔ. Cɛ wee puc. Cɛ wee nɔnɔ ɛ ma thiec pä ca gɔ̱r ɛ ma thiec pä. Lakin ca gɔ̱r yɛ nhial ka yɛ yak pɛlɛn ɛ wat wat wat. Kɛ thok ɛ wee na rɛy emergency dɛ. Duelɛ kɛ thok. Tɛkɛ thok kɛl mi te thi̱n mi ci riɛ raar a thok mɔ. Ka raan mɛn ɛn wä rɛy kɛ jɛ. Kun a wä rɛy kɛ jɔw kɛn diaal dee wä kɛ rɛy kɛ jɔw. A can dee ni dhɔr mɛ kɛ UK ɣän. Takɛ ba cɛ tek run bä däk. Cuɔ mac kulɛ nɛn. Tɛkɛ dhuk mi naŋ kɛ mi ya̱ckɛ. Kä ca kum ca kuɔm. A wee tɛkɛ dhuk. Kiɛ bä dee mi te mac kulɛ nɛn. Cuɔ kulɛ nɛn dee ni tɔ. It was last year. Kɛ pay bä däk last year. No. Ɛ 2024 kɛ pay bä däk. A can bä dee mi te mac bä nɛn. Kä ciɛn dee thiee kɛ wä dhar difa. Marat bi dee mi te kakɛ ni mi thil Mercedes. Bial rom thok ba ben raar. Wä dhar difa thiee ni ciɛn ni 10 minute kɛ cɔ. Kä thilɛ dee bap thokdä. Wala tɛkɛ dee ni cuŋ mɔc thokdä. Ca moc ni security mi di̱i̱t mi ca la thi̱n nandham mi. A jɛn ni te thil wee mɛ dee wee ji̱ rɛy. Ɛn ni mɛ ji̱n nyɛ kuɔt mi yir luny nyɛ kuɔt dil kuru rɛy. Bap ni kɛ cakɛ moc a jɛn ni kɔn te tekɛ a jɛn ni nyuŋ wanɛ a lär ni. A can bir ri̱i̱r ɛn ci cuth rɛy ɛ. Cɛ rɛ nyɔl lu jɔw ɛ li bi wä nhiam ɛ li bi rɛ wä ri̱i̱r ni. Bɛ rɔ ti̱n ni. Kä bia yi scan kɛ ID. Bi ci wä rɛy ɛn yi wä rɛy ji̱n ni mä naŋ ni ram kɛl wen ɔ. A lär ca lä ni jɛ. Kä mi a cɔl central government. Tɛ kui̱dɛ bä. Kɛ ɣöö ciɛ ni thiee kɛ jɛn kumɛ kɛɛliw. Thiee kɛ wath kumɛ kɛɛliw. Ɛ jɛn wadhar dipaai. Kiɛ mi a cɔl mɔ hayɛ wadharat. Bee kur ca jɛ ɣöö nɛnɛ jɛn wi̱i̱ ku la puɔ̱ny ni ɣän. Ɛn ɣöö central government mi thil dee ni ta̱a̱ nhiamdɛ kɛ central government.